Pannkoogipidu. Teine osa. Valli Vilu raamatu põhjal. Hobune, kass ja koer lähevad keelekesele külla. Nüüd kõik pannkooke küpsetama, ütles keeleke õhinal. Mina vist ei mahu uksestki sisse, möönis hobune. Pean õues kookide valmimist ootama. Aga võin lehma käest piima tuua. Lähen teen ringi külas, ühmas koer. Vaatan, kas saan veskist jahu. Vilista, kui koogid valmima hakkavad. Aga mina istun laua kõrvale ja vaatan, et koogid ikka hästi magusad ja rammusad saaksid. Enne käin kanadelt mune toomas. Oli kass valmis tegutsema. Emme, hüüdis keeleke tuppa jõudes. Teeme täna pannkoogipeo, ma kutsusin oma sõbrad sööma. On lõunaaeg, teeme siis pannkooke, nõustus ema. Panen kaussi 6 muna, jahu ja valan piima. Sina hakkad tainast segama. Saan sellega hästi hakkama, kinnitas keeleke ja hakkas segama. Vaata, tainas hakkab juba üle kausi ääre kerkima. Nüüd paneme koogid kuuma panni peale, ütles ema lõpuks. Oi, kui ümmargused nad kõik on, imetles keeleke. Võib ma tõstan koogi taldrikule? Ole ettevaatlik, kook on kuum, manitses ema. Ma puhun koogi peale ja keeran ta rulli. Oli keeleke ettevaatlik. Tuletas kass end laua kõrval meelde. Oota natuke, me tõstame palju kooke taldrikule ja siis katame õues laua, manitses teda keeleke. Kui koogid valmis, teeb keeleke kausi moosi jaoks ja tõstab sinna oma lemmikmoosi. Siis limpsib puhtaks lusika ja viib kausi õue. Keel vilistab korraks ja ilmubki saba liputades koer. Peagi näevad nad hobust kohale kappamas. Kass keerutab kannatamatult kõigi jalgade ümber. Katame nüüd laua ja teeme väikese pannkoogipeo, korraldas keeleke. Iha! Küll on tore päev, hirnatas hobune. Mulle meeldib päikese käes lesida, njaugus kass. Äkki saame pärast veel mängima minna, haukus koer. Kõik istusid laua taha. Keeleke määris pannkookidele moosi, keeras koogid rulli ja ulatas sõpradele. Koogid olid nii maitsvad, et koer sõi neid matsutades. Sa oskad ju kinnise suuga ka süüa, kutsus kass teda korrale. Oskan ikka, ühmas koer ja hakkas keelega ülahuult moosist puhtaks limpsima. Keeleke märkas ka, et suu ümbrus on moosine ja asus hoolega huuli puhastama. Me sooviks midagi juua ka, arvasid sõbrad. Keeleke tegi kausi ja valas kassile piima. Suuremasse kaussi pani hobusele vett. Minu kausis võiks hästi külm vesi olla, haugatas koer. Keeleke ise eelistas kõrrega mahla juua. Kass limpsis piima isuga. Mahl maitses keelekesele hea. Kõht sai kõigil täis. Küll oli tore päev.